Карз нозты залиаг калм. Нӕ абоны программӕ афтӕ схуыдтам. Ныхас цӕуыл цӕудзӕн, уый, ӕвӕццӕгӕн, бамбӕрстат. Раззагӕй фӕстаг рӕстӕг ацы фӕзындимӕ тох кӕнынц, чидӕртӕ архайынц сӕхи хуыздӕр дарыныл. Фӕлӕ ма уӕддӕр бакусинаг фарстатӕ бирӕ фылдӕр сты. Абон сыл нӕ зӕрды ис ӕрдзурын. Фӕлӕ цӕуыл ахъуыды кодтон? Цӕмӕдӕр гӕсгӕ ацы фарстатыл арӕхдӕр фӕныхас кӕнынц нӕлгоймӕгтимӕ. Фӕлӕ фарстамӕ иннӕрдыгӕй ӕркӕсӕн дӕр ис. Фыццаджыдӕр алы адӕймаджы фыццаг хъомылгӕнӕг сылгоймаг у. Хӕдзары исты хабар ис, истӕй фӕдыл фынгтӕ ӕвӕрынц, уӕд ӕфсин сылгоймаг вӕййы. Уӕдӕ ӕхсӕнады уавӕр ӕмӕ йӕ рӕзтмӕ адӕмы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ бахъахъхъӕнынмӕ сылгоймаг цы ӕвӕрӕн хӕссы, уый ахадындзинад егъау у. Уымӕ гӕсгӕ абон не студийы уазджытӕ сты сылгоймӕгтӕ. Хистӕрты номӕй нӕм ӕрбацыди кадджын хистӕр Туаты Ларисӕ, кӕстӕрты минӕвар та у Цырыхаты Анжелӕ. Алы боны гас нӕм цӕут. Уӕ дыууӕ дӕр фехъуыстат нӕ ныхасы сӕр. Абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ацы фарстамӕ сымах дӕр куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсут. Ларисӕ, кӕд мын бар радтай, ӕвӕццӕгӕн, кӕстӕры цӕстӕнгас уал базонӕм, нӕ? Уымӕн ӕмӕ кӕстӕртӕ тынг арӕх сӕ хъуыдытӕ нӕ раргом кӕнынц. Абон та нӕм ис хорз, аккаг кӕстӕр, ӕмӕ Анжела, дӕ хъуыдытӕ мӕ базонын фӕнды. Куыд дӕм кӕсы, ӕрдӕбонӕй куыд загътон гыццыл раздӕр, ома ацы фӕзындимӕ тох кӕнынц? Бирӕтӕ архайынц, цӕмӕй сӕ хӕдзарӕй цы кӕстӕртӕ рацӕуынц, уыдон аккаг уой ӕмӕ сыл расыггӕнӕджы ном ма сбада, нӕ? Ды арӕхдӕр цавӕр цаутимӕ фембӕлыс, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕдимӕ бӕстонӕй кусыс? Ӕвӕццӕгӕн мӕ Хуыцау афтӕ бахъахъхъӕдта ӕмӕ ме мбӕлтты хсӕн дӕр, ме мгӕртты хсӕн дӕр уыдонӕй уыдоны хаймӕ нӕ фӕкодта. Мӕхӕдӕг нӕуи карз нозтмӕ хорз бар нӕ дарын, ӕз дӕр ӕй нӕ уарзын. Мӕ студентты хсӕн дӕр хорз адӕм ис, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый. Се хсӕн мӕнӕ уырыссагау зӕгъын здоровый образ жизни ой кӕнынц. Ома ды дӕр разы дӕ уыцы хъуыдыимӕ, ӕз дӕр уыимӕ разы дӕн, ома фӕсивӕд ныртӕккӕ се ргом здахынц ӕнӕниз царды уагмӕ, нӕ фӕнды сӕ хуыздӕр уӕвын. Ды кусыс медицинон институт, растдӕр зӕгъгӕйӕ та ныр академи у. Ӕмӕ студенты фылдӕр хай ахӕм зондыл хӕст сты? Уӕдӕ. Уый ӕхсызгон у. Ларисӕ, ды дӕр фӕсивӕдимӕ кусыс. Дӕумӕ та цавӕр цӕстӕнгас ис? Разы дӕн Анжелӕимӕ, фӕлӕ мӕм ӕндӕр дӕнцӕгтӕ дӕр ис. Фӕсивӕдмӕ ӕз лӕмбынӕг фӕхъусын. Мӕнӕн се хсӕн кусын ӕз дӕр, ӕмӕ мӕн фӕсивӕды хъуыды вазыгджын вӕййы, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕртӕккӕйы цард хуыздӕр банкъардтой. Уыцы фарстатӕм дӕр алкӕмӕ дӕр дзы вӕййы йӕхи хъуыды. Ӕмӕ тынг фадат куы вӕййы, уӕд лӕмбынӕг сӕм фӕхъусын, фӕрстӕ сӕм фӕдӕттын, сӕ зондахаст бамбарын сӕ фӕфӕнды ӕмӕ тынг диссаджы дӕнцӕгтӕ ӕрхӕссынц. Гъеныр хи хъуыды Жаннӕ раст у сылгоймаг хӕдзары, куыд ӕфсин, куыд мад, куыд цардӕмбал, куыд ӕхсӕнадон архайӕг, куыд кусӕг. Алы ран дӕр сылгоймаг зилдух кӕны нӕ царды. Сылгоймагӕй аразгӕ у алцыдӕр, фӕлӕ гъе ныртӕккӕ ацы фарстайы фӕдыл дзургӕйӕ, уӕззау фарста у, вазыгджын фарста у, ӕмӕ раст зӕгъгӕ, мӕнӕн тынг зын у уыцы темӕйыл дзурын, уымӕн ӕмӕ нӕ царды цы дӕнцӕгтӕ уынӕм, уыдонӕй зӕрдӕ рухс нӕ кӕны алы хатт. Ӕрдӕггыццыл бӕлвырддӕр афӕрсдзынӕн, цы студенттимӕ кусыс, уыдонӕй искуы искӕй расыгӕй федтай? Нӕ федтон, стӕй мын Анжела куыд зӕгъы, ӕз мӕхӕдӕг дӕр ӕппындӕр мӕ никӕцы нозт хъӕуы. Ӕрмӕстдӕр кӕд уӕд адджын дон, хиконд адджын дон, ӕндӕр рӕстӕгӕй мӕнӕ ирон бӕгӕны дӕр сылгоймӕгтӕн зӕй афтӕ фӕзӕгъын, сылгоймӕгтӕн кӕй скӕнынц ахӕм бӕгӕны. Уый дӕр хӕрзчысыл. Фӕлӕ гъер фӕсивӕдӕй мӕхӕдӕг кӕй хсӕн кусын, Уыдонӕй мӕ зӕрдӕ тынг барухс вӕййы лӕппутӕй дӕр, чызджытӕй дӕр. Нӕ сӕмбӕлдтӕн ахӕм дӕнцӕгыл мӕ нӕ институты. Уыцы фарстайы чидӕр йӕхи фыдындӕй равдыста, о, равдыста уый. Фӕлӕ ӕнӕуи бафтын фӕсивӕд кӕм вӕййынц, ахӕм рӕттӕм ирон царды уаг афтӕ у, кӕм зиан, кӕм цин, ӕмӕ дзы уӕд чи нӕ фидауы, ахӕм хъуыддӕгтыл сӕмбӕлын фӕсивӕдӕй дӕр, чызджытӕй дӕр ӕмхиц чи у, нӕ, зӕгъгӕ нӕ фӕзӕгъы. Стӕй ма вӕййы афтӕ, ӕмӕ зонынц, куыд нуазын хъӕуы, уый, ома йӕ иу къухы вӕййы адджын дон, йӕ иу къухы урссаг арахъхъ, карз, стӕй ма кӕд хистӕртӕ ракуывтой, уӕддӕр цӕмӕндӕр кӕй алыварс фӕбады, уыдонӕн ӕрыгон чызг сысты ӕмӕ кувын райдайы. Дзырдӕн зӕгъӕм, чындзӕхсӕвы ӕрыгӕттӕн амонд, йӕ зӕрдӕ цы фӕзӕгъы, уыдӕттӕ иууылдӕр фӕдзуры ӕргом ӕмӕ кувын байдайы. Чи зоны, хистӕр та бынтон ӕндӕр сидт рауагъта. Ӕмӕ фӕкӕсынц ӕмӕ цымӕ зӕгъын дарддӕр цы йӕ зӕрдӕйы. Ӕмӕ раздӕр адджын дон ахуыпп кодта, стӕй уӕд карз арахъ банызта. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый фӕстӕ ахӕй дӕр. Ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй къаддӕр расыг кӕнынц? Нозт сыл тых нӕ кӕны? Зонынц ӕй, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕнцондӕр нуазӕн у уый. Фӕлӕ йӕ фӕстиуджытӕ уый фӕстӕ цавӕр вӕййынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕзӕгъгӕ нӕ вӕййынц. Дӕумӕ та куыд кӕсы, Анжела, нӕ программӕйы райдиан загътам, ома сылгоймаджы ахадындзинад адӕймаджы царды егъау у. Ахуыр дӕр ӕй уый кӕны, нӕ? Хӕдзарӕй дӕр, мад ӕмӕ фыды хӕдзарӕй рацӕуы, мад дзы ӕнӕмӕнг вӕййы кӕнӕ та ноджы хистӕр сылгоймаг. Куыд дӕм кӕсы, сылгоймӕгтӕ фылдӕр ӕргом куы здахиккой сӕ кӕстӕртӕм, уӕд уыцы фӕзынд къаддӕр кӕнид? Къаддӕр ахуыр кӕниккой карз нозтыл? Мӕнмӕ куыд кӕсы, алы адӕймаг, алы мад ӕдзухдӕр йӕ сывӕллонӕн йӕ зӕрдыл цыдӕриддӕр хорз и, уый йӕ фӕнды. Иунӕг мады дӕр нӕ зонын ӕмӕ йӕ хъӕбулӕн афтӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн зӕгъы, цӕмӕй мын наза, зӕгъгӕ. Никуы федтон ахӕм. Фӕлӕ цард куыд амоны йӕхи, гыццыл сывӕллон куы байрӕзы ӕмӕ 10, 13 азы куы райдайы цӕуын, уӕд ӕддӕмӕ дӕр райдайы цӕуын. Ӕмӕ кӕм ӕмбал, кӕм сыхаг лӕппу. Мӕ цард куыд ӕвдисы йӕхи, афтӕ ӕмбӕлттӕ кӕрӕдзи халын райдайынц. Зӕгъгӕ, фынгы уӕлхъус бадынц мӕ дзы иу иннӕмӕн дзуры баназ. Куы нӕ баназай, уӕд ме мбал нӕ дӕ, кӕнӕ дӕ лӕг нӕ дӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзи фӕсивӕд сафынц. Мӕ афтӕ кӕсы. Ома уый фыццаг аххосаг у, нӕ дӕумӕ гӕсгӕ? Алы мад, алы ныййарӕг дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, зӕй мӕхицӕй дӕр зонын, нӕ ахуыр кӕны. Куыд нуазын хъӕуы, мӕнӕ Ларисӕ куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ правилӕтӕм гӕсгӕ куыд назын хъӕуы, уый цӕмӕй иуӕй-иутӕ ма афтӕ дӕр фӕназынц, куыд ӕй зонын, уый цӕмӕй тагъд ма расыг кӕной. Кӕнӕ дын дыккаг бон цӕмӕй ӕвзӕрдӕр ма уа, уымӕ гӕсгӕ дӕр и, ӕвӕццӕгӕн, ӕз ӕй мӕхицӕй нӕ зонын, уый. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ахӕм кӕстӕр йӕ хӕдзармӕ уӕддӕр нӕ сыздӕхы, нӕ йыл сӕмбӕлы. Мад ӕй нӕ фены. Мады ницхуызы асайдзынӕ, нӕ? Тӕфӕй, цӕстӕнгасӕй, цавӕрдӕр ӕнахуыр мадзӕлттӕй йӕ уӕддӕр базондзӕн. Нозтджынӕй ӕрбацыди, расыгӕй ӕрбацыди, нозт банызта, зӕгъгӕ. Уӕд и фӕстӕ дыккаг хатт сывӕллон афтӕ цӕмӕн бакӕны? Ӕфсарм нал ис бинонты хсӕн, ома кӕстӕр йӕ ныййарджытӕй уыйбӕрц нал ӕфсӕрмы кӕны, ӕви иннӕты, ерӕй куыд зӕгъон, йе мбӕлтты зӕрдӕхудты бацӕуынӕй тынгдӕр тӕрсы? Куыд дӕм кӕсы, Анжела? Мама фылдӕр дыккаг вариант кӕсы, уымӕн ӕмӕ Ирон адӕмы хъӕды вӕййы, иннӕтӕ цы зӕгъдзысты, уый. Ой цы зӕгъдзӕни, сыхаг цы зӕгъдзӕн, ногӕй та ме мбал цы зӕгъдзӕни. Ис ахӕм уырыссаг ныхас конформист, зӕгъгӕ. Уый йӕ хъуыдытӕ, йӕ кӕндтытӕ, йӕ куыст иннӕты хъуыдытӕм гӕсгӕ кӕны. Йӕхи фӕндӕй нӕ, фӕлӕ иннӕтӕ афтӕ загътой. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мад алцыдӕр хатыр кӕны, уый дӕр алчидӕр зоны. Мӕ дын уый дӕр ныххатыр кӕндзӕнис. Уымӕн ӕмӕ дӕ уарзы, цыфӕнды йӕ дӕр ӕвзӕр дын уа, хорз дын уа, рынчын уай, расыг уай, уарздзӕн дӕ уӕддӕр. Цавӕрфӕнды куы уай, уӕддӕр, нӕ? Ацы программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ ме мкусджытӕ ӕрзылдысты горӕты уынгтыл ӕмӕ сӕ фӕндыд базонын, уӕддӕр фӕсивӕд цы сӕ лвасы карз нозтмӕ, афтӕ йӕ цӕмӕн уарзынц, кӕнӕ та цавӕр аххосӕгтӕ ис. Ӕмӕ уын иу гыццыл схъӕр кӕндзынӕн, фӕсивӕдӕй сӕ хъуыдытӕ зӕгъын никӕй бафӕндыд. Кӕд мыййаг ӕфсӕрмы кодтой. Фӕлӕ гыццыл хистӕр чи сты, уыдон сӕ хъуыдытӕ загътой ӕмӕ кӕддӕра цавӕр цы хъуыды кӕнынц, нӕ? Байхъусӕм сӕм. Дӕумӕ гӕсгӕ та фӕсивӕд нозтыл афтӕ тынг цӕмӕ фесты? Уый тыххӕй ма нӕ хорз фӕсивӕд ахуыр чи скодта, дипломтӕ чи райста, уыдонӕн куыст нӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй ма азын дӕр байдайынц. Стӕй куы кусой дӕр сӕхи професси кусгӕ нӕ кӕнынц. Сӕ сӕрмӕ дӕр арӕхдӕр нӕ хӕссынц ӕндӕр куыст кусын. Ӕмӕ уый раст у, гъер кусгӕ чи нӕ кӕна, уый хъуамӕ нуазгӕ кӕна? Уый хъуамӕ нуазгӕ ма кӕна, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ байдайынц кӕрӕдзимӕ. Ӕнӕ куыстӕй сты, цы кусой, цы нӕй, иумӕ ӕмбырд кӕнынц. Куыст ын нӕй, ницы куыст ын уый тыххӕй. Хъуамӕ куыст уа фӕсивӕдӕн. Фыццаг куыд уыди мӕнӕ советский заман куыст уыдис ӕмӕ ахуыр дӕр кодтой, кусгӕ дӕр кодтой. Ныр та нӕй куыст ӕмӕ уӕдӕ цы кусой. Нӕ сын куыст кӕной, нӕ зонынц. Уӕдӕ уый раст кӕсы, йе ркуыст кӕмӕн нӕй, уый хъуамӕ нуазгӕ кӕна. Ам ма иу ахӕм хабар и. Нуазгӕ хъуамӕ ма кӕна, фӕлӕ цӕуыл хӕст уа, уый не мбары. Ӕмӕ барвӕндонӕй, ӕнӕ барвӕндонӕй дӕр ахӕм къӕпхӕны бахауы, кӕцы ран баназы стӕй цалх вӕййы, ӕгуыстӕй, стӕй цалх вӕййы, уӕддӕр ницыуал хъӕуы. Дӕумӕ гӕсгӕ, фӕсивӕд ныры рӕстӕджы нозтыл цӕмӕ фесты? Цӕмӕ фыстой адӕмӕн нуазын дӕр нӕ байдыдтой. Нуазын дӕр байдыдтой, ома сӕрхӕмӕн дӕр кӕнынц. Куыст нӕй, кӕнӕ сӕ нӕ фӕнды кусын. Раздӕр адӕм куыстой ӕмӕ сӕ ницӕй мӕт уыди. Кӕнӕ сӕ нуазыны мӕт уыди, сӕ куысты хабар кодтой. Ӕмӕ сӕ ӕнцон дӕр. Кӕмӕ байхъуыстам, уыдонӕн сӕ фылдӕр растзӕрдӕйӕ та иу хъуагӕй, иууылдӕр иумӕ дзурынц, ома адӕмӕн куыст кӕй нӕй, уый тыххӕй нуазынц. Ӕмӕ та ӕз дӕр ме мкусӕджы фарста зӕгъдзынӕн, ӕмӕ кусгӕ чи нӕ кӕны, уый хъуамӕ нуазгӕ кӕна. Ды цы хъуыды кӕныс, Анжела? Куыст, чи кусы, уый алкӕддӕр ссардзӕн мӕмӕ гӕсгӕ куыст. Чи фӕвӕййы, уымӕ диплом куы нӕ уа, куыд загътой, уый, уӕд куыд куса, зӕгъгӕ. Бирӕ лӕппутӕ и, бирӕ чызджытӕ и, йӕ профессимӕ гӕсгӕ чи нӕ кусы, уый. Фӕлӕ уӕддӕр кусынц. Сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц, сӕ мады ӕмӕ сӕ фыды уӕлхъус бадын, нӕ? Иннӕрдыгӕй та афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, кӕд нӕ кусынц, уӕд ӕхца сын кӕм и нуӕзтӕн. Фӕлӕ мӕхи цӕйдӕрӕй зӕгъдзынӕн, ӕз дӕр кӕддӕр нырма куы райдыдтон кусын, уӕд мыл иу бахудти. Ардӕм ӕз мӕ сӕрмӕ 5000-ыл хӕссын кусын, зӕгъгӕ, афтӕмӕй. Бирӕ ахӕм примертӕ ис. Дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы, Ларисӕ, ома ӕрмӕстдӕр куыст кӕй нӕй, уый тыххӕй нуазынц нӕ фӕсивӕд, сӕйраг аххосаг ёй у? Цалынмӕ уыцы сюжетмӕ нӕ бакастыстӕм, уӕдмӕ Анжелӕйы ныхӕсты фӕстӕ мӕхинымӕр хъуыдытӕ ацыдтӕн ӕмӕ аххосӕгтӕ, зӕгъӕм, сӕйрагдӕр дзы кӕцы у, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы сюжет дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы нӕ уыди. Социалон уавӕртӕ дӕр афтӕ систы. Цы йӕ сусӕг кӕнӕм? Ӕцӕгӕйдӕр ӕртӕккӕ сӕ фадат нӕ амоны бирӕтӕн, афтӕ фӕзӕгъынц, фадат у аразӕг, зӕгъгӕ. Спорткомплекстӕ, алыхуызон структурӕтӕ, социалон институттӕ, пионерты организацитӕ, фӕскомцӕдисы организацитӕ, уыдӕттӕ нал сты. Гъер сӕ ныхмӕ цы гӕнӕнтӕ ис, уыдон та фаг не сты. Дзырдӕн зӕгъӕм, идеологи. Ӕртӕккӕ идеологи ахӕм у, ӕмӕ цӕмӕй ахуырады фарстаты мидис уа хъӕздыгдӕр, алыхуызон удварны хӕзнатӕй, цӕмӕй уыдоныл ӕнцой кӕнӕм ирон фарныл, ирон ӕгъдӕуттыл. ирон ӕфсармыл, кад, намыс ӕмӕ ӕндӕртӕ. Гъе фӕлӕ уыдонмӕ ӕмхиц кӕнын дӕр бирӕ хатт ныййарджыты бон нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ уыдонӕй дӕр бирӕтӕ мӕ цотӕн исты ацамал кӕнон, къӕбыры фаг бакусон, зӕгъгӕ, кӕйдӕр фӕсарӕнтӕм цӕуын бахъӕуы, кӕйдӕр базары лӕууын хъӕуы. Ӕмӕ афтӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхи барӕй аззайынц. Гериосы кӕй ранымадтон, ахӕм гӕнӕнтӕ сын нӕ вӕййы, цӕмӕй сӕ ныййарджытӕ фылдӕр ӕхцайыл сты уыцы спортивон къордтӕ дӕр алыхуызон бирӕтӕ архайынц, алцыдӕр амал кӕнынц, аразынц, цӕмӕй сӕ цот кафынмӕ цӕуой, зарынмӕ, шахмӕттӕй хъазынмӕ, спортӕй искӕцы хуызмӕ. Ома, ӕрдӕбон куыд загътам, ӕмгӕрттӕ дыл цӕмӕй ма фӕтых уой, нӕ? Уый тыххӕй сӕ уыдонӕй гыццыл фӕхицӕн кӕн, цӕмӕй ӕндӕр исты куыстыл. Уынджы къаддӕр уой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ алкӕд ныййарджытӕ дӕр уыйбӕрц нӕ фембарынц, мыны къӕбӕр ӕз ӕй скъоламӕ уый тыххӕй радтон, ӕмӕ хъуамӕ ахуыргӕнӕг йӕ хъус дара сывӕллонмӕ. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг махӕн нӕхи сывӕллӕттӕ дыууӕ ӕртӕмӕ арӕх нӕ къухы нӕ бафты, цас нӕ фӕнды, уый. Уӕд ахуыргӕнӕг дӕр 40 минутмӕ 25 сывӕллонӕн цы акӕна. Хъуамӕ куыд бакуса, нӕ? Ларисӕ, стыр хатыр бакӕ, фӕлӕ эфир афтӕ у, ӕмӕ рекламӕйӕн ӕнӕратгӕ нӕй. Уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ дыууӕ минуты бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ, стӕй нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Фӕлӕ ма мӕ зӕгъы, уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын. Уӕ алкӕй бон дӕр кӕй у студимӕ комкоммӕ телефоны номырӕй ӕрбадзурын 72 28 86. Ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсӕм. Ныр та рекламӕ. Эфиры программӕ «Кӕстӕр хистӕр». Куыд ма уын загътон, афтӕмӕй уӕ алкӕй бон дӕр у комкоммӕ эфирмӕ ӕрбадзурын. Нӕ телефоны номыр у 72 28 86. Уымӕй уӕлдай Инстаграмы уӕ бон у нӕ телекомпанийы сыф ссарын. Уым абоны программӕ ӕмӕ дзы йӕ бынмӕ уӕ хъуыдытӕ ныффыссын. Чи ныффысса, уыдонӕн сӕ бакӕсдзыстӕм. Афтӕмӕй нӕ ныхас дӕр рӕвдздӕр цӕудзӕн, стӕй сымах хъуыдытӕ дӕр базондзыстӕм. Рекламӕйы размӕ та Ларисӕ райдыдта дзурын, ома раздӕр, иу цалдӕр азы размӕ, скъолайӕн, ӕхсӕнадон организацитӕн, фӕсивӕдон организацитӕн уыдис ахӕм тых, ӕмӕ-иу дзы сывӕллӕттӕ кӕм тӕрсгӕ, кӕм ӕфсӕрмы кодтой. Ома гыццыл раздӕр Анжела куыд загъта, ис ӕмгӕрттӕ ӕмӕ ӕмбӕлттӕ уынджы, фӕлӕ ма скъолайы дӕр сты. Иннӕ аххосаг та уый, ӕмӕ сӕ сусӕг кӕнӕм. Тынг бирӕ карз нозт уӕй кӕнынц, тынг бирӕ. Стӕй ирон царды нӕ фыдӕлтӕ дӕр афтӕ кодтой, зӕгъгӕ, нӕ фыдӕлтӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ уыди, намысы ӕгъдӕуттӕ, кадджын ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ сӕ кӕд ӕххӕст кӕнӕм, уӕд иннӕтӕ дӕр ӕххӕст кӕнӕм. Йе фӕлӕ мын фынджы ӕгъдӕуттӕ зианы мӕ цины нӕ фыдӕлтӕ дӕр афтӕ кодтой, зӕгъгӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ ӕфсон у, кӕйдӕр зӕрдӕмӕ мӕ ныхас нӕ фӕцӕудзӕн. Фӕлӕ ибон зианы уыдтӕн, Мӕхи хъуыдыты афтӕ аныгъуылдтӕн, рагацау фынгтӕ райдыдтой ӕвӕрын ӕмӕ мӕхинымӕр тынг фӕдис кодтон. Метрӕй метрмӕ адджын дӕттӕй уӕлдай алы ран дӕр метрӕй метрмӕ уыдис карз нозт. Мӕ уыцы дӕргъӕй-дӕргъмӕ бынӕттӕ хистӕн, палаткӕтӕ кӕй хонӕм, уыдон. Мӕ афтӕ хъуыдытӕ ацыдтӕн, утӕппӕт нозт, уым сылгоймӕгтӕ дӕр ӕрбадынц, нӕлгоймӕгтӕ дӕр ӕрбадынц ӕмӕ Ӕргомӕй йӕ зӕгъӕм, кӕстӕртӕ дӕр ӕрбадынц. Ӕрбадынц, уый дӕр ма иу ӕнӕзӕгъгӕ хабар, уымӕн ӕмӕ гыццылӕрмӕ хъуыстон мӕ хистӕртӕй, кӕд хистӕртӕй фыд кӕнӕ мад, кӕнӕ фыдыфсымӕр ӕрбадти, уӕд-иу уыцы бинонтӕй хисты ничуал ӕрбадти. Уӕдӕ цины фынджы уӕлхъус дӕр афтӕ. Гъеныр уыцы ирон Ома уыди фынгыл бадыны культурӕ, этикӕ, нӕ? Уыди, о. Бинонтӕ ӕрмӕстдӕр иу. Ӕмӕ ныр цӕмӕн рохуаты аззади, Лариса? Нӕ зонын, цӕмӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмхуызонӕй куы нӕ райдайӕм архайын. Стыр Ныхас уый фӕдыл тынг бирӕ дзуры, архайынц. Сӕ фарсмӕ куы балӕууиккой интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, хуымӕтӕг адӕмы, сыхӕй-сыхмӕ, хъӕубӕстӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмхуызонӕй бавналын хъӕуы, цӕмӕй уыдон нӕ фыдӕлтӕ дӕр афтӕ кодтой, зӕгъгӕ, къаддӕр нозт ӕвӕрой, мӕн мӕнӕн фӕсарӕнтӕй цы ирӕттӕ ӕрбацӕуынц, уыдон тынг дис фӕкӕнынц. Мӕрдӕ афтӕ зӕгъыс, ома нӕ тыхтӕ куы рбангом кӕниккам алыхуызон организацитӕ, фӕлӕ нӕ программӕйы райдиан дӕр хуымӕтӕджы нӕ загътон, ома алцыдӕр сылгоймагӕй цӕуы. Фыццаг зондамонӕг цыфӕнды адӕймагӕн дӕр, цыфӕнды хӕдзары дӕр у сылгоймаг. Ӕмӕ цалдӕргай бинойнаджы кӕм ӕрбадынц иу фынджы уӕлхъус, уыцы хӕдзары сылгоймаг нӕй. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ сылгоймаджы ныхас уыйбӕрц нӕ фӕцӕуы, ахӕм дӕнцӕгтӕ ис бӕлвырдӕй. Фӕлӕ сылгоймаг бӕргӕ архайы, иунӕг ныййарӕг мад дӕр нӕй ахӕм, ӕмӕ йӕ хъӕбул фӕрӕдийа, никӕй фӕнды уый. Фӕлӕ кӕмдӕр сӕ лӕджыхъӕд февдисынц, кӕмдӕр сыл уыцы бирӕ фынгӕвӕрдтӕ ӕгӕр арӕх сбирӕ сты, кӕмдӕр ӕгуыстӕй ӕмӕ акъордтӕ вӕййынц, куы акъорд вӕййынц, уӕд чи зоны, дӕу сывӕллоны зӕрдӕ ницы уыди, фӕлӕ йын иннӕ загъта, цӕй, цы дын уыдзӕн, иу хатт бафӕлвар, баназӕм, зӕгъгӕ, мӕ афтӕмӕй кӕрӕдзийы дӕр рӕдийын кӕнынц. Ныййарӕг мад та, зӕгъын мӕ бон у афтӕ, ӕмӕ йӕ царды уӕз дӕр ууыл ӕнцайы, уӕдӕ йӕ зындзинад дӕр ӕппӕт разӕй ууыл. Ныййарӕг мад йӕ сывӕллон куы фӕрӕдийа ӕмӕ йӕм нозты тӕф калгӕ куы рбацӕуа, уӕд уымӕй зындӕр никӕмӕн у. Куы йӕм байхъуса, уӕд хорз, фӕлӕ вӕййы афтӕ ме нӕ байхъуыстой. Ӕмӕ уӕд мад йӕ цӕссыг згъалгӕйӕ йӕ бонтӕ ӕрвиты, йӕ хъӕбул йӕ зӕрдӕ риссы, куыд ӕй ахицӕн кӕна йӕхицӕй, цы гӕнӕнтӕй, цы фӕрӕзтӕй, уыдон се ппӕт арӕх нӕ ахадынц, уымӕн ӕмӕ бӕрӕг нӕ вӕййы, цӕмӕн бафтыди хъӕбул нозты, уый. Чи зоны, туг хӕссы, чи зоны, царды цыдӕр зындзинӕдтыл сӕмбӕлди ӕмӕ нал сфӕрӕзта уыдонӕн стох кӕнын. Мӕ уд фемхиц иу хатт банызта, дыккаг хатт. Бирӕ аххосӕгтӕй уымӕн. Ды ахуыргӕнӕг дӕ, фӕсивӕдимӕ кусыс, ды нӕ программӕйы райдиан куыд загътон, афтӕмӕй кадджын сылгоймаг. Бирӕтӕ дӕ ныхас хорзыл нымайынц ӕмӕ сӕхицӕн ӕй айсынц. Ды кӕстӕры куы фенай карз нозт нуазгӕ, уӕд ын бауайдзӕф кӕндзынӕ? Зынтӕй, уымӕн ӕмӕ иунӕгӕй нӕ фӕлӕууы, йемӕ исчитӕ вӕййы, ӕмӕ уыдис ахӕмтӕ карз нозты тыххӕй нӕ, фӕлӕ ӕндӕр цыдӕр хуымӕтӕг. Ӕртӕккӕ дуканитӕ тынг бирӕ сты, алы ран дӕр нӕ алыварс сты. Мӕ иу ӕрыгон лӕппу, хӕрзӕрыгон лӕппу, ӕвӕццӕгӕн, скъоламӕ чи цӕуы, ахӕм. Мӕ дуканимӕ ӕрбахызти, ӕз та уыцы кусджытимӕ дзӕбӕх лымӕн дӕн. Ӕмӕ мӕхинымӕр херзан замманайы лӕппумӕ дӕ зӕгъын, цӕй тамако хъӕуы. Ӕмӕ мын уыцы знӕтхуызӕй афтӕ, ницуал мӕ хъӕуы, алцыуал мӕм сдзур, зӕгъгӕ, мӕ дуар нытъӕпп кодта ӕмӕ ацыди. Мӕ дуканигӕстӕм уӕд афтӕ сдзырдтон, Херзан, ахӕм уайдзӕфтӕ куы нӕ фӕуӕндын кӕнын, уӕд мӕ зӕгъын, герой цӕмӕ хъуыди. Дӕхӕдӕг масты хай фӕдӕ, нӕ? Фӕлмӕнӕй йын ӕй загътон, фӕлӕ уый афтӕ ӕмбаргӕ нӕу, хъуамӕ иууылдӕр нӕ дзыхыл хӕцӕм. Гӕнӕн кӕм уа, уым, ӕвӕццӕгӕн, хъавгӕ ныхас, зондамонӕн ныхас, фӕлӕ ӕрдӕбон куыд загътон, фылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ уыдзӕн, ӕмхуызонӕй куы бавналӕм нӕ ирон адӕм, нӕ ирон дзыллӕ, ӕмхуызонӕй, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй, сыхы мидӕг, ахӕм хистӕртӕ дзы вӕййы, уадз ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр сӕ фарсмӕ балӕууой. Ӕмӕ дӕнцӕг исой, нӕ? Хорз хистӕртӕй дӕнцӕг исой. Анжела, ды дӕр ахуыргӕнӕг, уымӕй уӕлдай ма дохтыр. Афтӕ куы фӕзӕгъынц, иу баназмӕ дын уымӕй ницы уыдзӕн, уӕд уый ӕцӕгӕйдӕр раст у. Иуӕй дын ӕцӕгӕйдӕр чи зоны ницы уыдзӕн, фӕлӕ абон иу, райсом дӕр иу, иннӕ бон дӕр иу. Афтӕмӕй чи зоны йӕ зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуа. О, Ӕркӕд сылгоймӕгты тыххӕй дзурӕм, нозты тыххӕй, вот уый дӕр ма райсӕм женский алкоголизм, зӕгъгӕ. Уый зындӕр у нӕлгоймагӕй, нӕлгоймагӕн низӕй у, афтӕ зӕгъӕм. Афтӕ куы акӕсӕм, мӕнӕ гыццылтӕн иуӕй-иу хатт хицӕн фынг ӕрӕвӕрынц. Хистӕртӕ бадынц, уыдонӕн дӕр сӕхи гыццыл фынг куывд уа, циндзинад исты, уӕд сын фынг ӕрӕвӕрынц. Мӕ Кӕд сӕм кастыстут, уӕд сӕхицӕн адджын дон ӕркӕнынц, ӕз фӕкусынц. Къуырцц. Уый, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ цард йӕхи куыд ӕвдисы, уымӕн ӕмӕ хистӕртӕм кӕсынц, ӕмӕ хистӕр сын уӕддӕр стыр адӕймаг у. Уырыссагау ӕй зӕгъон пример для подражания. Ӕмӕ уый фӕдыл, ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр ӕнхъӕлынц, уый хорз у, уый дзӕбӕх, уый рӕсугъд у. Ӕз дӕр афтӕ кӕндзынӕн. Хистӕртӕ куыд хъӕуы, афтӕ кӕнынц алцыдӕр, нӕ? Мӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, ногӕй та йӕ зӕгъон, ирон адӕм, куыд ӕй зонын ӕз, карз нозтӕй ӕрмӕстдӕр мах кувӕм Хуыцаумӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Уымӕн ӕмӕ карз нозт уӕддӕр сӕрызонд гыццыл иннӕрдӕм кӕны, о, мӕ Ӕмӕ куыд тагъд фӕцахуыр вӕййы адӕймаг нозтыл? Алкӕмӕн дӕр йӕхи йӕхи дозӕ ис. Йӕхи рӕстӕг, нӕ? Еуӕдӕ байхъусӕм наркологон диспансеры хицаумӕ дӕр, сӕйраг дохтырмӕ. Уымӕ дӕр ис йӕхи хъуыдытӕ ӕмӕ кӕддӕра горӕты уынгтыл кӕй бафарстам, уыдонимӕ иузӕрдион ӕви нӕ? В 2018 году это 4510. Фарон хыгъды кӕй сӕвӕрдтам, уыдон 4510 адӕймаджы уыдысты. 2017 азы 4467. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, уый ӕрмӕстдӕр хыгъды чи ис, уыдон сты. Фӕлӕ йӕ уӕхӕдӕг дӕр куыд ӕмбарут, карз нозты уацары чи ис, уыдон бирӕ фылдӕр сты. Сӕкӕры тыххӕй зын дзурӕн у, уымӕн ӕмӕ адӕймаг ӕрыгонӕй нуазын куы райдайы, уӕд ӕй ахайдӕр хыгъды ничи ӕвӕры. Фӕлӕ нозтыл куы фӕцахуыр вӕййы, уӕд ыл тых кӕнын райдайы. Куыд фӕстӕдӕр сӕм рабӕрӕг кӕнынц дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг кӕронбӕттӕн къӕпхӕн. Махмӕ арӕхдӕр бахауынц дыккаг стади сӕм куы рабӕрӕг кӕнынц, уӕд. Куыд тох кӕнӕн ис ацы фӕзындимӕ? Ам ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, карз нозт ӕмӕ наркомани кӕрӕдзимӕ тынг хӕстӕг кӕй сты, уый. Бирӕ аразгӕ у алыварс уавӕртӕй. Кӕм кусы, кӕмӕй, йӕ алыварс цавӕр адӕм ис, йӕ психикон уавӕр ӕмӕ йӕ генетикӕмӕ гӕсгӕ дӕр. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ ацы низ фыдӕй-фыртмӕ дӕр цӕуы. Хъуамӕ уа ахӕм рынчыны барвӕндонӕй нӕ, фӕлӕ тыххӕй дзӕбӕх кӕныны бар. Советон Цӕдисы рӕстӕг куыд уыд, афтӕ. Уый ӕхсӕнадӕн дӕр, бинонтӕн дӕр, хиуӕттӕн дӕр пайда уыдзӕн. Дохтырмӕ дӕр нӕ, ӕмӕ йӕ фӕстаг хъуыды цавӕр уыди, ома дохтырӕн хъуамӕ бар уа, карз нозт чи уарзы, ома рынчыныл кӕй банымадтой, уый тыххӕй дзӕбӕх кӕныны бар. Ды дохтыр дӕ. Дӕумӕ дӕр раст кӕсы уыцы хъуыды? Уӕддӕр алкӕ алкӕцы адӕймагӕн дӕр ис йӕхи бар. Уый медицинӕйы дӕр райсӕм. Тых дзӕбӕх бар нӕм дохтырмӕ нӕй. Ома уый закъонмӕ гӕсгӕ. Уырыссагау ӕй зӕгъон, если это не угрожает жизни человека. Куыд ӕй зонын? Уый закъонмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ алкӕй дӕр нӕ нӕ фӕнды, адӕймаг рынчын у. Фӕлӕ ацы хатт Ермана нозтӕй рынчын у. Ӕмӕ адӕймаг куы фӕрынчын вӕййы, уӕд ӕй не сдзӕбӕх кӕнӕм. Уымӕ дӕр базилӕм. Йӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн фыццаджыдӕр. Уӕддӕр адӕймагӕн ис йӕхи бар. Фӕнды йӕ ӕви нӕ фӕнды. Кӕд ӕй фӕнды, уӕд агурдзӕн ӕххуыс иннӕтӕм. Уӕд ӕрбацӕудзӕн дохтырмӕ мӕ зӕгъдзӕни, адзӕбӕх мӕ кӕ, мӕнӕ мӕ де ххуыс хъӕуы. Йӕ бинойнагӕн зӕгъдзӕн, кӕд нӕлгоймаг уой, уӕд йӕ мадӕн, йӕ фыдӕн зӕгъдзӕни, хъӕуы мӕ ххуыс. Фӕлӕ цард йӕхи куыд амоны, куыд ӕвдисы, бирӕ ӕрыгон лӕппутӕ, чызджытӕ дӕр куыд ис, уыдон дӕр сты, чи уарзын азын уый. Уымӕ ма кӕс, 4510 адӕймаджы. Уый ӕрмӕстдӕр хыгъды кӕй сӕвӕрдтой, уыдон. Уӕдӕ хӕдзары чи ис ӕмӕ нырма кӕуыл нӕ ныффыстой, уыдон та ноджы фылдӕр. Ервон иу гыццыл ныхас айсдзынӕн, чидӕр нӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕмӕ мӕ фӕнды байхъусын, цы бафӕрсинаг у цымӕ. Алло. Уый зӕрдӕ хорз. Кӕй зӕр, уый хорзӕх. Дӕхи ма нын бацамон дӕ хорзӕхӕй, дӕ ном зӕгъ. Фидараты Регинӕ. Мӕн тынг фӕнды, тынг уӕм байхъуыстон ӕмӕ мӕ фӕнды тынг зӕгъын, нӕ ӕрыгон фӕсивӕд бынтон афтӕ сӕфт кӕй не сты, уый. Тынг зын мын у ахӕм ныхӕстӕм хъусын. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕстӕр адӕм, кӕстӕр фӕсивӕд кӕсынц хистӕртӕм. Ӕз тынг арӕх вӕййын цинты дӕр, зианты дӕр мӕ фенын, сылгоймӕгтӕ бадынц. Фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ сӕ кары чи ацыд, ахӕм сылгоймӕгтӕ. Мӕ тынг ӕвзӕр сӕхи фӕдарынц. Мӕ уыдӕттӕ ничи уыны, фӕлӕ ӕрмӕст фӕсивӕды кой кӕнынц. Бамбӕрстам дӕ, фӕлӕ афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕмӕ се ппӕт фӕсивӕд ӕвзӕр сты. Се ппӕты кой нӕ кӕнӕм, ӕмӕ мах дӕр цалдӕр хатты загътам, ома нӕм хорз кӕстӕр ис. Фӕлӕ чи нуазы, уыдоны куыд фӕхицӕн кӕнӕм иомӕй? Нӕ ныхас сӕр ууыл у. Сылгоймӕгты кой дӕр кӕндзыстӕм, фӕлӕ мын гыццыл мӕ ныхас дӕ разӕй фӕкодтай. Программӕйы райдианӕй ныры онг уый дзурын, ома алцыдӕр сылгоймагӕй цӕуы, хистӕрӕй цӕуы ӕмӕ разы дӕн демӕ, кӕстӕр цы уыны, уый фӕзмы, нӕлгоймаг уа, сылгоймаг уа. Сылгоймаг дӕ хъуамӕ фыццаджыдӕр уа хиуылхӕцгӕ. Ӕрдӕбонӕй Ларисӕ дӕр загъта, ома хицӕн фынгтыл ӕрбадынц сылгоймӕгтӕ дӕр ӕмӕ сӕхицӕн алыхуызон ӕмхӕццӕ нозт акӕнынц адджын дон ӕмӕ ӕндӕртӕй. Зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕй райдыдтон мӕ ныхас ацы фарстайы фӕдыл дзурын. Ӕгайтма нӕм ис хорз фӕсивӕд, дызӕрдыггаг нӕу уый, стӕй ничи дӕр зӕгъы ӕмӕ тынг хорз фӕсивӕд. Ирыстонӕй цас хорз фӕсивӕд ӕмӕ канд сӕхи бинонтӕн ӕмӕ сӕ мыггагӕн нӕ кӕнынц кад, лӕггад, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕн фӕсарӕнты дӕр ма хъуыстгонд у сӕ ном. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дызӕрдыггаг нӕу ӕмӕ фылдӕр кӕнӕнт сӕ нымӕц. Гъе фӕлӕ йӕ уыцы хабӕрттӕ чи сты, кӕм фӕрӕдийынц, уыдоны нымӕц кӕд уыйбӕрц нӕу, раст зӕгъы Гӕззаты лӕппу, уыцы хыгъдмӕ се ппӕт нӕ бахаудысты. Фӕлӕ аххосӕгтӕ цӕй мидӕг сты? Уый мидӕг ӕмӕ генетикӕ дӕр, ӕцӕгӕй дӕр. Стӕй ма ӕгуыстыл ӕгуыст цы фӕсивӕд вӕййынц, ӕрыгӕттӕ, уыдон ацахуыр вӕййынц ӕмӕ йӕ куыддӕр сӕ сӕрмӕ дӕр нал фӕхӕссынц. Мах дӕр зонӕм ахӕм дӕнцӕгтӕ, ӕмӕ ӕрыгон лӕппу фӕзӕгъы, ӕз искӕуыл кусын мӕн нӕ фӕнды, 10 000-ы тыххӕй ӕз мӕ диваны истгӕ дӕр не скӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Мӕ кӕд уыдоны нымӕц хӕрз чысыл у, уӕд ӕгайтма тынг хорз, ӕхсызгон хъуыддаг у уый. Фӕлӕ ӕрдзы иу ахӕм дӕр цӕмӕ уа, ахӕм дӕнцӕг. Ӕмӕ уый фӕстӕ йӕм худинаг нӕ кӕсы бон мад. Мадӕй зындӕр никӕмӕн вӕййы. Йӕ хъӕбул куы фӕрӕдийы, уӕд мӕ йын ӕртӕ хатты бон хӕринаг куы рывӕры, кусгӕ нӕ кӕны, афтӕмӕй. Уӕд йӕм уый худинаг цӕуылнӕ кӕсы. Стӕй афтӕ, Турчы ирӕттӕ тынг арӕх сты ам, ӕртӕккӕ делегаци уырдыгӕй ардӕм, ардыгӕй уырдӕм, ӕмӕ этнографион ӕрмӕг ӕмбырд кӕнынц Турчы ир цӕрӕг адӕм, ӕртӕккӕ куыд. Ӕмӕ профессор Бзарты Руслан афтӕ загъта, Турчы нӕй фехъусӕн, ирон адӕймаг кусгӕ нӕ кӕны, зӕгъгӕ. Мӕ ахӕм хӕлӕг бакодтон мӕ, ам та арӕх их фехъусӕн, ӕгуыстӕй куыд бадынц, уый. Иу аххосаг уый. Иннӕ аххосаг та уый, ӕмӕ чи зоны, иу хатт куы бафӕлвара, уӕд йӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зоны, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ уд мо дыккаг хатт баназдзӕн, ӕртыккаг. Ӕмӕ цалынмӕ ныййарӕг вӕййы, афтӕмӕй уымӕй ӕрӕгмӕ дӕр ничи базоны. Зонынц ӕмбӕхсын сӕ рӕдыдтӕ. Ӕмӕ куы базоны, уӕд та Гӕззаты лӕппу куыд зӕгъы, афтӕ Стӕй ма Дыккаг къӕпхӕны низ вӕййы. Уайтагъддӕр, нӕ? Фӕлӕ ма кӕстӕртӕй афтӕ фехъусӕн дӕр вӕййы, ома мын бӕгӕныйӕ ницы уыдзӕн, ӕмӕ иу иннӕйы фӕдыл дуканийы ӕлхӕнынц ӕвзист къоппытӕ, згъӕрӕй къоппытӕ, кӕнӕ та ӕвгтӕ. Энергетиктӕ кӕй Уый дӕр хонӕм, уый. бӕгӕны, бӕгӕны. Бӕгӕны. Ницы хъыгдары, уый карз нозтыл нымад нӕу, нӕ йыл фӕцахуыр вӕййынц адӕм, фӕсивӕд. Фыццагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй райдайы. Уымӕй райдайы уӕддӕр. Уымӕн ӕмӕ цы ногӕй та зӕгъон, дозы назыс, уый дын уже Дӕ туджы бацӕуын. Уыцы Сахуыр ыл вӕййыс, ома? Ахуыр ыл свӕййыс, фӕлӕ бахатыр кӕнут, урсагау зӕгъон, нет должного удовольствия, которое было изначально. Ома дӕ фылдӕрӕй-фылдӕр фӕхъӕуы. Уӕд бӕгӕны фылдӕр нуаздзӕн, стӕй та уӕд уый дӕр фаг нал вӕййы ӕмӕ карз нозтмӕ рахизы. Стӕй сӕ ирон арахъ дӕр нӕ фӕхъӕуы. Карз нозт та цӕмӕй конд вӕййы, чи йӕ зоны, цӕмӕй уый. Мӕнӕ технический спиртеттӕ кӕй хонӕм, уыдон. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаджы бынтон ӕндӕр хуызӕн скӕны. Анжела хуыздӕр зоны уыцы фарстатӕ. Ӕппӕт разӕй цӕуыл ахады ӕвзӕрыздӕм? Сӕрызондыл. Сӕрызондыл. Ӕнӕниздзинадыл куыд фӕбӕрӕг вӕййы, уымӕй дӕ ӕртӕ минуты фӕстӕ афӕрсдзынӕн, Анжела. Ныр та рекламӕ. Эфиры программӕ «Кӕстӕр хистӕр». Иу хатт ма уын зӕгъын, уӕ алкӕй бон дӕр у эфирмӕ ӕрбадзурын. Телефоны номыр 72 дыууын аст 86. Абоны темӕ та у карз нозты залиаг калм. Нӕ уазджытӕ сты Туаты Ларисӕ ӕмӕ Цырыхаты Анжелӕ. Анжела, рекламӕйы агъоммӕ демӕ ныхас кодтам ӕмӕ ныхас рацыд ууыл, ома карз нозт ӕнӕниздзинадыл куыд фӕзыны. Куыд нӕлгоймӕгтыл, афтӕ сылгоймӕгтыл дӕр. Уымӕн ӕмӕ гыццыл раздӕр дӕхӕдӕг загътай, сылгоймӕгты алкоголизм тыхджындӕр у ӕмӕ йе сдзӕбӕх кӕнын бирӕ зындӕр у. Уымӕ гӕсгӕ уӕддӕр ды дохтырты хсӕн арӕхдӕр вӕййыс ӕмӕ хуыздӕр зоныс, кӕд статистикӕ нӕ, уӕддӕр цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ. Сылгоймӕгтӕ Сылгоймӕгтӕ, чызджытӕ, хӕрзӕрыгон чызджытӕ арӕх райдыдтой нуазын карз нозт. Кӕд статистикӕмӕ гӕсгӕ дзурӕм, уӕд куыд Уӕрӕсемӕ гӕсгӕ куыд ӕвдисы статистикӕ, уӕд 80% нуазынц алы бон дӕр. Мӕ сӕ фарстой уыцы адӕмы, адӕмы Цӕмӕ гӕсгӕ нӕ зӕгъгӕ. Мӕ дзы 70% сылгоймӕгтӕ дзырдтой бӕрӕгбонмӕ гӕсгӕ. Иннӕтӕ та привычкӕмӕ гӕсгӕ ахуыр стӕм. Афтӕ сахуыр сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ногӕй та зӕгъӕм, гыццылерынмӕ адӕймаг куыд у ахуыр, афтӕ кӕндзӕни. Сывӕллонӕн къафет куы амонай, мӕ куы дзурай, ай хорз у, уӕд ахуыр кӕндзӕн ӕмӕ уыцы къафеттӕй зынаргъдӕр ын ницы уыдзӕнис. Ларисӕ куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ бирӕ ис уӕййаг нозт. Бӕгӕны дӕр, арахъ дӕр, карз нозтӕй. Скъолаты раз, институтты раз алы ран дӕр сты. Ӕмӕ Раст уа нӕ уа, фӕлӕ сывӕллонӕн дӕр рауӕй кӕнынц уӕйгӕнӕгтӕ. Фӕрсгӕ сӕ нӕ бакӕнынц, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр адӕм хъуыды кӕнынц. Се фтиӕгтыл. О, бакусӕм, зӕгъгӕ. Ӕркӕд ӕнӕниздзинадыл дӕр дзурӕм, уӕд сӕрымагъз дӕр цӕуы нозт. Ӕвзӕрырдӕм ӕй халы. Ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ зӕгъынц, ома чи нуазы, уыдонӕн сӕ цоты ӕнӕниздзинадыл нӕ фӕзыны. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый мӕнг ныхас у, фӕлӕ дохтыртӕ дӕр дыууӕ дихы аисты. Иутӕ афтӕ зӕгъынц, ома сывӕллоны ницы бахъыгдардзӕн, фидӕны йын чи райгуыра, уыдон. Иннӕтӕ та афтӕ зӕгъынц, о, уымӕн дӕр кӕмдӕр лӕмӕгъдӕр вӕййы йе нӕниздзинад, кӕмдӕр иннӕтӕ ӕмхуызон сӕрызондӕй, ома иннӕты не ййафы, ахуыр кӕнынмӕ рӕвдз нӕ вӕййы. Дӕумӕ та цавӕр хъуыды? Ӕнӕниздзинад ӕрмӕстдӕр уырыссагау зӕгъон, это не только отсутствие заболевания, фӕлӕ ма дзы ис социалон фактортӕ дӕр. Сывӕллон цыфӕндыйӕ дӕр куы уына, уӕддӕр йӕ расыггӕнаджы, нӕ? Уӕддӕр о, йӕ уды мидӕг уый дардзӕни, йӕ сӕрымагъз уый дардзӕни мӕ бирӕ низтӕ йӕ нервытӕй чи фӕзыны, уыдон дӕр. Ӕхсыны низ, ногӕй та зӕгъын, сӕрымагъзӕй дӕр уый дӕр сывӕллон уый куы уына мӕ Ногӕй та о фӕзмӕндзӕнӕй, фӕлӕ уӕддӕр йӕ физический здоровье. Йӕхи куыд ӕнкъара, уый, нӕ? Уый дӕр, уый дӕр ыл хӕццӕ кӕндзӕни. Ӕмӕ та мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, уый ӕрдӕбон дӕр гыццыл раздӕр райдыдтам ныхас кӕнын, фӕлӕ нын дзӕнгӕрӕг нӕ ныхас фӕивта. Уыдис алыхуызон къӕпхӕнтӕ. Раздӕр советон рӕстӕджы ӕмӕ рацарӕзт куы райдыдта, уӕд. Уыдис скъола, уыдис рӕвдауӕндон, скъола, бинонтӕ, ногдзаутӕ, фӕскомцӕдис, парти ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уыцы къӕпхӕнтӕй алкӕцыйы дӕр домдтой уаг. Хъуамӕ дӕхи куыд ӕмбӕла, афтӕ дарай. Уый адӕм, ӕвӕццӕгӕн, ахуыр кодта сӕхиуыл хӕцын. Ӕрдӕбонӕй ды дӕр загътай, Ларисӕ, ныр уыдӕттӕ нал сты. Ӕмӕ ныртӕккӕ цавӕр фӕрӕзтӕ, цавӕр мадзӕлттӕ ссарӕн ис, цӕмӕй та адӕймаг кӕнӕ тӕрса, кӕнӕ ӕфсӕрмы кӕна? Уыцы фарстӕн зын у раттын дзуапп, ӕцӕгӕйдӕр уыцы структурӕтӕ, уыцы социалон институттӕ кӕй фехӕлдысты, уый хъыгагӕн уыди. Дӕ ныхасмӕ ма мӕ уый бафтауын фӕнды. Суанг уыдис афтӕ, ӕмӕ-иу сывӕллон цы рынчындонмӕ бахауди, кӕм-иу райгуырди, уым-иу сын къонверттӕ радтой, абон ма йӕ студенттӕн дзырдтон уый. Ӕмӕ дзы иу уыди октябры значок, октябрьтӕм куы бацӕуа, стӕй та уӕд иннӕ конверты уыди галстук ӕмӕ пионерты значок, Ленин рӕсугъдӕй, гыццылӕй, къӕбӕлдзыгсӕрӕй. Ӕмӕ-иу ӕнӕхъӕн бинонтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, цалынмӕ ӕртыккӕгӕм къласмӕ бацӕуа, чи райгуырди, уӕдмӕ уыцы конверты сбури хӕдзары мидӕг. Ӕмӕ уый уыди табугонд, алчидӕр ӕй зыдта, фӕлӕ йӕм ничи внӕлдта. Йе ныр сывӕллон байрӕзыди ӕмӕ йӕ райсом бӕрӕгбонхуызӕй пионертӕм райсдзысты, зӕгъгӕ, ногдзаутӕ. Ӕмӕ иу уыцы конверт уӕд байгом кодтой, ӕмӕ-иу сывӕллоны циндзинадӕн кӕрон нӕ уыди уыцы сырх-сырхид галстук. Ӕмӕ уыди ахӕм сывӕллӕттӕ, ӕмӕ ӕууӕндгӕ дӕр нӕ кодта йӕ мадыл, мӕхи бар мӕ уадз, мӕхӕдӕг ӕй иту кӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Еныр уыдӕттӕ кӕй нал сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ ныхмӕ цы гӕнӕнтӕ ис ӕмӕ фӕрӕзтӕ ис, уыдон абон сты тынгдӕр ахуырады мидис суанг рӕвдауӕндонӕй, уӕдӕ бинонтӕн дӕр ис фӕтк ӕмӕ алыхуызон фадӕттӕ сын ис, цӕмӕй зонгӕ кӕной. Фӕлӕ бирӕты цард афтӕ скодта, ӕмӕ мын къӕбӕрфаг бакусон, зӕгъгӕ, уый сӕ сӕр сӕ кой сси. Ӕмӕ уӕддӕр дӕумӕ гӕсгӕ исты ссарӕн ис, цӕмӕй? Ис, ӕнӕмӕнг, уымӕн ӕмӕ ирон фарны ӕгъдӕуттӕ уыдонмӕ ӕмхиц кӕнын хъӕуы сывӕллӕтты ӕмӕ цӕмӕй сӕ ӕрӕмхиц кӕнӕм, уый тыххӕй та канд рӕвдауӕндоны хъуамӕ ма цӕуа уыцы куыст, канд скъолайы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт ӕхсӕнады дӕр, ирон адӕм ма сыл хъуамӕ кӕнӕм стырзӕрдӕ не гъдӕуттыл, стӕй хуыздӕр ӕгъдӕуттыл. Ӕцӕгдзинадӕй ӕгъдау кӕм уыди, нарт нарт уыд, уӕд уыдысты, зӕгъгӕ, уыдон скъолаты ахуыр кӕнынц мӕ сӕ зӕрдывӕрдӕй дзурынц. Мӕ уыдон бинонты хсӕн дӕр хъуамӕ мӕнӕ ма бакӕс, мӕнӕ ма ӕмбисӕндты цы хъуыды вӕййы, уыдон ӕмбисондӕй рӕсугъддӕр нӕ зӕгъдзынӕ дӕ хъуыды. Ӕмӕ дӕ хъӕбул куы байрӕза, уӕд дӕ цалынмӕ гыццыл уыди, уӕдмӕ чи зоны стъӕлфыди, фӕлӕ йӕ лӕджыхъӕд ӕвдисын куы байдайы, уӕд ныййарӕгмӕ дӕр алыхатт нӕ хъусынц. Мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, юношеский максимализм. Фӕлӕ йын ӕй ӕмбисондӕй куы зӕгъай, дӕнцӕгӕй йын куы рхӕссай, аргъауӕй йын, таурӕгъӕй йын куы рхӕссай дӕнцӕг, ӕмӕ ахуырады мидис уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕмхиц кӕнын хъӕуы нӕ рагфыдӕлты кад, ӕфсарм, ӕгъдау, намыс. Ома, ды уыцы хъуыдыйыл дӕ хӕстӕ, цӕмӕй сывӕллоны ирондзинады уылты нӕ ахуыр кӕнӕм ӕфсармыл ӕмӕ хи дарыныл. Бамбӕрстон дӕ. Анжела, дӕ хъуыдытӕ дӕр мӕ базонын фӕнды. Дӕумӕ гӕсгӕ та сывӕллоны хистӕр дӕр уӕд, бынтон сывӕллон дӕр нӕ, фӕлӕ куыд сахуыр кӕнӕн ис, цӕмӕй раст фӕндагыл цӕуа? Мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ хъуыдыйы уа уырыссагау та зӕгъон смысл жизни, цель. Ӕмӕ ӕнӕ амондӕй, ӕвӕццӕгӕн, размӕ цӕуӕн нӕй. Алкӕцы адӕймаг дӕр хъуамӕ уа амондджын. Амонд куы нӕ уа, амондджын куы нӕ уа йӕ бинонты хсӕн дӕр. Ныртӕккӕ афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, алкӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, и кредиттӕ. Мӕ уый фӕдыл дӕр бирӕтӕ райдайынц нуазын. Бирӕ проблемӕтӕ фӕзыны, кӕм куысты. Уый мидӕг, уый фӕдыл, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг йӕ проблемӕтимӕ йӕ бон сразыгӕнӕн нӕу, мӕ райдайы нуазын. Йӕхи афтӕмӕй ӕрсабыр кӕнын. Ӕнхъӕлы мӕ мӕ нӕ ферох кӕндзынӕн, зӕгъгӕ, уыцы хъуыдытӕ. Фӕлӕ дыккаг бон дӕ проблемӕтӕ нӕ фӕкъаддӕр сты, кӕд фылдӕр нӕ фесты, уӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ амондӕй ӕмӕ нӕ бӕллӕх ма ӕвӕццӕгӕн уый у, ӕмӕ цы нӕм и, уымӕн дӕр кад нӕ кӕнӕм. Мӕ уый фӕдыл фылдӕрӕй-фылдӕр нӕ фӕнды, фӕлӕ уый нӕм куы нӕ уа, уыцы фылдӕр кӕмӕн машинӕ, кӕмӕн сызгъӕрин сахат, кӕмӕн зынаргъ телефон. Фылдӕр мулкмӕ бӕллӕм, нӕ? О, уый дӕм куы нӕ уа, уӕд амонд дӕр нӕ хӕсдзынӕ. Уый дын фаг нӕ кӕндзӕн. Ӕмӕ иугӕр абон сылгоймагыл дзурӕм, ома алцыдӕр сылгоймагӕй цӕуы ӕмӕ зонд дӕр уымӕй исӕм, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ сылгоймаджы фарн бирӕ у ӕмӕ хъуамӕ ныртӕккӕ мадӕлтӕ, ахуыргӕнджытӕ, разамонджытӕ сӕхи куыд хъуамӕ дарой сылгоймӕгтӕ? Уӕддӕр кӕд абоны программӕ уӕддӕр сылгоймӕгты аразгӕ у, афтӕ зӕгъон, нӕ нӕлгоймагӕй гӕнӕн нӕй. Мад, фыд, уымӕй уымӕй хуыздӕр ницы уыдзӕни. Ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, нӕлгоймаг сӕр у, сылгоймаг бӕрзӕй. Ӕмӕ бӕрзӕй кӕдӕм бафӕнда, сӕр дӕр уырдӕм азилдзӕн. Уӕддӕр иу сты. Уӕддӕр иу сты, фӕлӕ сылгоймагӕй аразгӕ ницы у. Йӕ бон нӕу, куыд ӕй фӕнды, уыцы фӕндагыл саразын. Ногӕй та мӕмӕ гӕсгӕ уый раст нӕ уыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ ӕз куыд уынын, хъуамӕ нӕлгоймаг лӕг хъуса уырыссагау зӕгъын прислушиваться йӕ усмӕ. Фӕлӕ уынаффӕ йӕхӕдӕг рахӕссы. Ис уырыссагау уыцы ныхас замужество, за мужем. Нӕлгоймагы ныхас уӕддӕр фыццаг. Ныфсын уа. Афтӕ ма мӕнӕ куыд дзурӕм, сывӕллӕттӕн куыд, куыд сӕ сахуыр кӕнӕм, ӕфсармӕй кӕд нӕ уайы, кӕд мӕм бирӕтӕ фӕхӕрам уыдзысты, уӕд та тыххӕй. Не пряником, так кнутом. Фыд уӕддӕр у. Ӕрдӕбонӕй мах дӕр загътам, кӕнӕ тӕрсгӕ хъуамӕ кӕна, кӕнӕ ӕфсӕрмы, нӕ? О, кӕд ӕфсарм нӕ уайы, уӕд тӕрсгӕ. Мӕ ногӕй та царды хи куыд амоны, фылдӕр тӕрсгӕ чи фӕкӕнынц, уыдонӕй хорз лӕгтӕ рауайы, хорз чызджытӕ дзы рауайы. Ӕмӕ ныр домӕнтӕ аивтой нӕ педагогикӕйы дӕр, психологийы дӕр, ӕмӕ ныр нӕ уадзынц сывӕллӕтты нӕдӕр нӕмын, нӕдӕр гыццыл ракъӕрцц кӕнын, нӕдӕр карзӕй сдзурын. Уый ювенальный юстицитӕм ӕндӕр кӕдӕмдӕрты ахӕцӕм. Фӕлӕ ӕз дӕр демӕ разы дӕн, ома Ер махимӕ карзӕй нӕ дзырдтой нӕ ныййарджытӕ, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр адӕм нӕ нӕ рауади. Кӕд, миййаг, цавӕрдӕр кармӕ гӕсгӕ, цалынмӕ сывӕллоныл цалдӕр азы нӕ рацӕуа, уӕдмӕ йыл, ӕвӕццӕгӕн, фидар хӕцын хъӕуы, карздӕрӕй йӕм дзурын. Чи зоны, рӕдийын, чи зоны, се ппӕтмӕ дӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ уый мӕ хъуыды у, ӕмӕ сымах мын зӕгъут, куыд хуыздӕр у. Стӕй цӕттӕ... Стӕй гыццыл куы фӕзондджындӕр уа, куы фембаргӕдӕр уа, уӕд та йӕхӕдӕг дӕр архайдзӕн. Цӕттӕ зондамонӕнтӕ се ппӕтыл рапарахатгӕнӕн нӕй. Иу кадджын адӕймаг афтӕ загъта, Мӕскуыйы цӕрӕг, дӕ сывӕллӕттӕ, дам, афтӕ хорз куыдӕй дзурынц иронау, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сывӕллон иронау куы дзура, ӕвзаджы фӕрцы, нӕ мадӕлон ӕвзаджы фӕрцы ӕгъдӕуттӕ дӕр зонынц, традицитӕ дӕр, ирон фарн, ирон цардыуаг, дӕнцӕгтӕ сын литературон фӕлгонцты фӕрцы литературон уацмысы фӕрцы, фыссӕгӕн йӕхи фӕлгонцы фӕрцы, уыдӕттӕ. Ер кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Мӕскуыйы цӕргӕ фӕдис кодтой, ардыгӕй уым минӕвӕрттӕ уыдис ӕмӕ афтӕ загъта бинонты хистӕр, Хӕй у мӕ паддзахад, мӕ кӕцы взагыл дзурын, уый мӕхи хъуыддаг у, зӕгъгӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ уый тынг фӕцыди. Уым ис канд зонд нӕ, фӕлӕ фидар удыхъӕд. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ дӕр ӕмбӕрстой. Уӕдӕ мӕхӕдӕг дӕр ахӕм дӕнцӕг зон, Мӕскуыйы схъомыл сты, ныр сӕхӕдӕг хӕдзӕрттӕй цӕрынц, цот сын. Мӕ уыдон дӕр мӕ иу гыццылтӕй мах кӕртмӕ ӕрбазгъордтой, мӕ иу хъазыдысты чызг ӕмӕ лӕппу. Мӕ сӕ барӕй фӕрстытӕ кодтон иронмӕ мын сыгъдӕг иронау дзуапп лӕвӕрдтой. Иннӕ сывӕллӕттӕ та искуы-иу хатт иронау сдзырдтаиккой, кӕннод та фылдӕр уырыссагау. Ӕмӕ йӕ бафарстон, мады, куыд дын зӕгъын бантысти, скъоламӕ нӕма ацыдысты. Ӕмӕ уый дӕр афтӕ архайдта, цӕмӕй алы предметы фӕдыл дӕр дзурай сывӕллӕттимӕ иронау. Гъеныр фыд ӕртӕккӕ ӕцӕгӕйдӕр уӕды рӕстӕджы нӕ фыдӕлтӕм куыд кадджын уыдис Тедойы фӕлгонц, дӕсны цуанон, нӕ ӕмӕ йӕ усы йӕ бинойнаджы цардӕмбал нӕ фӕндыди, цӕмӕй ацӕуа уый, Зоан уыцы ма ацу уыцы тӕссаг фӕндагыл, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕ бон зӕгъӕн нӕ уыди, уый уыди ирон ӕфсарм, ме цӕссыг ӕрзгъӕлди йӕ тӕбӕгъмӕ. Абон цард ӕндӕр у, дуг ӕндӕр у, ӕмӕ бирӕ хатт нӕлгоймаджы ныхас нӕ фӕцӕуы царды мидӕг, йӕ бинонты хсӕн дӕр. Стӕй сусӕггаг нӕу, тагъд рахицӕн вӕййынц. Ӕмӕ уӕд сывӕллон дӕр дӕнцӕг кӕмӕй райса? Ер Лариса, нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй хӕрзцыбырӕй, хӕрзцыбырӕй гыццыл хатдзӕгтӕ скӕнат, сылгоймаг ӕмӕ карз нозты залиаг калм. Цы пайда у сылгоймаг, цӕмӕй уыцы калм нӕ хӕдзӕртты ма уа? Кӕм ис уым? Се ппӕты нӕ хӕрзцыбырӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ сылгоймаг уӕддӕр хъуамӕ архайа ӕппӕт разӕй, хъуамӕ йӕхицӕн уыцы нозты фарста ма уа. Куыд, куыд исыс нӕлгоймагӕн куы нӕ мбӕлы мӕ куы нӕ фидауы, стӕй дзы ӕвидауц куы кӕны, уӕд ӕй ды дӕ дзыхмӕ куыд исыс? Уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕ кӕстӕрӕн дӕр дӕ бон уыдзӕни амонын. Фӕлӕ дӕхӕдӕг, мыййаг, кӕмдӕр Мады ном сыгъдӕгӕй хӕссы? О, сыгъдӕгӕй сӕрыстырӕй. Анжела? Мӕнмӕ гӕсгӕ. Куыд бахъахъхъӕнӕм нӕ кӕстӕрты, сылгоймӕгтӕ уӕвгӕйӕ? Уарзондзинад сын дӕттӕм фылдӕр. Фылдӕр семӕ уӕм, хъазӕм, амонӕм сын, кӕсын сӕ кӕнӕм. Бирӕ сывӕллӕттӕ ныртӕккӕ кӕсгӕ нӕ кӕнынц чингуытӕ. Мӕ уый фӕдыл, мӕнмӕ гӕсгӕ, гыццылермӕ сӕ сӕ гыццылӕй сӕ хъуамӕ ахуыр кӕной тых, тыхахуыр сӕ кӕной кӕсын, дарддӕр та хуыздӕрыл. Бамбӕрстон уын мӕ хъуыдытӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Сымах бакастыстут кӕстӕр хистӕрмӕ, нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.